алдымызда кенесары ханның ескерткіші. Мынау балық іспеттес көпірге келе жатырмыз. Атырау көпірі дейді ғой. Атырау облысының Астанамыздың 20 жылдығына арналған сыйлығы. Әдемі. Бір қарағанда айда қырға ұқсайды. Бір қарағанда бекіре балыққа ұқсайды, қызыл балыққа. Жарайсыздар Атырау. Не де болса әдемі қылып көпір салған екенсіздер. Қаншама уақыт болса да бір сәті түспей жүреді. Осы жолы осы көпірден өтудің сәті түскен екен. Күннің ыстығында көлеңке әдемі екен. Мінекей есілдің жағасына қарай төмен қарай келе жатырмыз. Біз аттракциондарға қарай келе жатырмыз. Төмен қарай түсетін. Ал енді жаңағы мен жүрген жүрісім, мінекей жүрген осы жолмен төмен қарай түстім. Аттракциондарға барамыз. Жаңа осы есілменен қайықпен жүзіп өттік. Мынау керемет сахна. Әдемі сахна концерт болады. Мынау есіліміз. Мынау корабль. Қайықпен адамдар серуендеп жүр. Мынау біздің адамдар. Мынау Каспий балығының бекіресі. Мынау осы Каспий балығының бекіресі іспеттес қылып салған болыпты ғой. Жарайсыздар Атырау. Көпір деген өте керемет, ешқандай қозғалмайды. Өте әдемі салынған.